Tau no nej cov niam tsev cov los Es hnub no yog ib hnub tsiaj zoo, lub caij no yuav sov thiab tiam sis mas nej tseem, cov dab no tseem tuaj, thiaj tuaj tsis tau tiam sis mas tsuas tas sim hnub no yog peb tau sib ncaim ntev thiab, wb los tej zaum tsis ntev neb ho yuav mus ua si thiab no ces, cov niam tsev ces yog no kom wb los npaj ib qhov zaub mov me hlob thiab yau los tuaj tso nej cov dab laug kom peb tau sib ntsib thiab sib pom ib pliag. Es ua li no, ua tsaug rau dab laug Zoov thiab niam dab laug Zoov neb muab neb lub sij hawm thiab muab neb lub tsev tseem kev no rau wb ob tug yau tuaj, ho deb zog lawm thiab ces thiaj tuaj koom nram no, sawv daws thiaj li tau tuaj tsawg leej los ua neb tsaug ntau na. Tuaj pom phov neb vaj tsev ntxhov quav niab, nws yuav ua rau neb tsev ua le xwb. Neb yeej muaj hauj lwm tab sis mas kuj yuav tsis paub tias neb muaj hauj lwm na. Tiag tiag mas qhov tseem ceeb tej no me me xwb, kuv twb hais rau Nraim niam tias kom peb mus noj tom lab xwb no tab sis nws tias yuav kom ua qhov no thiab no ces yog li ces tuaj pom phov neb los sib thov zam txim rau neb thiab ua neb tsaug, ua neb cov me nyuam sawv daws tsaug na. Hais li no nej cov dab laug na, kuj cia caw kom neb tuaj, neb muaj hauj lwm neb tso tseg, neb tuaj koom wb tab sis mas ua tsis tau ib qho qab thiab ib qij pluas tsim nyog na. Hlob tib yau los tsuas tias yog ib nyuag poom dej ib nyuag pluas zaub me me tuaj rau peb sawv daws cov ua kwv ua tij ua neej ua tsav ua dab laug, cov niam dab laug, tsis cov tub cov nyab sawv daws los tus tuaj tau los peb tuaj koom noj me ntsis kom ib leeg noj ib khawv, peb tuaj sib pom ib pliag nyob ib chim ib tsam. Zoo siab hais tias nej cov dab laug txhua leej txhua tus kuj tuaj, ib txhia tuaj tsis tau los yog nyias muaj nyias hauj lwm lawm, es kuv ua nej tsaug thiab tsis muaj ib qho uas yuav tsim nyog rau nej muab nej lub sij hawm tuaj, zoo siab thiab ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus. Es uas kuv tsuas hais li no xwb, txawm hlob teb yau los ua rau peb noj no kom peb sawv daws noj tag los noj mus ntxiv mob ntxiv dag ntxiv zog kom sawv daws yeej kab mob kev nkeeg txhua leej txhua tus, txhob muaj kev nyuaj siab rau peb lub neej tom ntej kom txhua yam txhua tsav peb txhua leej txhua tus cov dab laug, peb txawm nyob deb nyob ze los peb tau txais kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv, txhob muaj hmab daim tes hluas daim taw, leej twg ua dab tsi los tau dab tsi, lub siab xav lub siab ntshaw mus rau tom ntej peb tseem yuav ua kwv ua tij nyob mus ntev ntev rau yav tom ntej. Es kuv ua li no xwb, ua nej sawv daws tsaug na. Ua tsis tau tau nws mus lawm, kuv hlub nej cov no. Thiab kuv yeej xav pom tias peb yeej tsis muaj cov ntxhais coob, pom tib yam lawv yeej kuv me ntsis tshaj. Kuv hlub nej cov me tau nrog ib cov nyab. Kuv yeej xav ntev los lawm tab sis kuv ua tsis tau li kuv lub siab xav, tab sis kuv nej tuaj no tsis kuv maj qab tsis nej. Kuv tsuas xav tias muaj mov ke peb cov no muaj, es peb nyob ke peb tuaj noj ke, yog tsis tsawg kawg nkaus kuv cov nus kuv hlub nej muaj. Kuv txawm tsis muaj ib pluj qab thiab kuv tsis muaj ib qho dab tsi rau nej los kuv hais rau nej cov nus tias peb cov nyab tias tsis npaum peb txoj kev sib hlub. Kuv khwv los kuv khwv tsis tau li kuv lub siab xav, kuv pab tsis tau nej cov nus sawv daws, cov nyab sawv daws, tab sis mas kuv ua kaus mom no hais tias kom peb sib ntsib, tab sis kuj yog tsis, ib txhia khoom ib txhia kuj tsis khoom, cov nyab kuj tuaj ib txhia tsis tau ces kuv ua tsaug tias peb tuaj koom li no tsis muaj ib pluag dab tsi zoo li na, tab sis mas paub tias nyias kwv tij nyias ces kuv muab nej yuav tuaj xwb, ua tsaug rau nej sawv daws tuaj koom kuv thiab. Kuv hlub nej tshaj plaws tias kuv tsis muaj, peb tsis muaj niam muaj txiv, kuv ntshe peb los lus lus. Yog peb noj ib pluag ua ke zoo tshaj qhov uas muab peb tuaj, kuv hlub nej sawv daws, cov nyab cov nus sawv daws. Txawm phem ib zaug los kuv yuav mus ua si ces yog ob peb ib ob lub hlis kuv kuj nco nej thiab kuv tsis tau nej. Txawm kuv nyob ntev los kuv yeej hnub hu nej ces kuv zoo siab, tab sis tej zaum ib leeg mus ua si no li ib hlis ob hlis tej ntawd no ces kuv nco nej thiab sawv daws muaj muaj mob ces kuv thiaj tias yog no ces wb yuav tsum siv ib lub caij los peb noj ib pluag mov ua ke. Kuv ntxhais niam thiab txiv laus nkawd tab sis mas nkawd ces nkawd tuaj tsis tau ces nkawd tuaj lig qhov no lawm ces peb noj ces kuv hlub nej sawv daws cov nus. Tus no tias Ywj Vam neb ua mus pha li rau Ywj Vam thiab, ua mus pha li rau Ywj Vam qhov so rau ib pliag koj hais rau sawv daws nyob no. Tsis tas tas. Ces koj cov no hais, kuv hais rau nej cov nus tias kuv yeej nco nej txiaj ntsig, txawm tias kuv ua tau tej qhov